en el año de publicación de Abolición, César Moro me pidió un poema para incluir en el catálogo de la exposición de pinturas, dibujos y collage que organizó en ese entonces en Lima y que se conoce internacionalmente en las referencias que de ella se han hecho como la primera exposición surrealista en América Latina. Este es el poema dedicado a mi amigo. César Moro. Por un campo de miga de pan se alarga desmesuradamente una manecilla de reloj. Alternativamente se iluminan o se apagan en ella unos ojos de cangrejo o serpiente. Al contraluz emerge una humareda de pestañas caladas y dispuestas como una torre que simulara una mujer al desvestirse. Otros animales más familiares, como el hipopótamo o el elefante, hallan su camino entre el hueso y la carne. Una red de ojos de medusa impide el tránsito por el arenal que se extiende como una mano abandonada. A cada paso, una bola de marfil dice si el aire es verde o negro. Si los ojos pesan iguales en una balanza cruzada de cabellos y encerrada en un acuario instalado en lo alto de una montaña, rebalsando a veces y arrojando a veces como una catapulta cadáveres rosados o negros o verdes de niños a los ocho extremos, cadáveres pintados según las cebras o los leopardos y que al caer se abren tan hermosamente como una caja de basura extendida en medio de un pato de mármol rosado, atrae a los alacranes y a las serpientes de aire que zumban como un molino dedicado al amor. Aparte, un hombre de metal llora de cara a una pared visible únicamente al estallar cada lágrima. Thank you.
Después de 1939, dejé de publicar poesía durante muchos años, aunque de tiempo en tiempo todavía captaba alguna pieza dudosa. Fue necesaria la insistencia de Carlos Revilla y de otros amigos para que algunos de los poemas escritos a partir de 1972 vieran la luz. Entre esos he seleccionado dos para esta ocasión: Libre y El mar en la ciudad, que figuraron en la edición mexicana de mis poemas de 1980. Libre, en el juego, breve como lo infinito, del amor y la vida, del amor y la muerte, miradas, movimientos, caricias, voces, van tejiendo una tela sutil, red de hilos de fuego, leve como el calor de la vida, apretada como el colmenar de la sangre. Enclaustrado, el preso dichoso, oruga indistinta de su manto impalpable, se sumerge en el tiempo, se ovilla en el espacio, libre como el ave, presa en su canto, grito que violenta la vida y la conduce, fulminio, a la muerte.